Iyangem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. So ityô yam cii, nyian ka adua u sha utar hen shighe u ase lu zungwen sha atsan a Tor wase Yesu Kristu ne. Anmgbian asem ka ne ma Ter ma nyian yô, ka Reverend Father Clement Ugoh. Ase ker nen ityough u ungwan a na, m sugh ne. M sugh ne cii, anmgbianev mba nomso man mba kasev ken Kristu. Nyian ka Lahadi u sha utar ken shighe u mzungu. Akaa a ôron ase ase ungwa nyian ne kpaa, shi nga wan se kwagh sha er se er man se vese ken uma u ken jijingi, hemban cii je yô, hen shighe u mzungu ne yô. Ken ivangeli yase, i ôr se er Yesu a zenda mbakasua ken tempel yô. Yeren mzenda u zendan mbakasua ken tempel ne, avangeli anyiin ne cii ôr kwagh sha mi. Ngun ka u tesen hange hange u mbangeren ivangeli ne ve haa ishima sha imba i eren i Yesu i zendan ior ken tempel ne yô. Yesu u se fe ne yô, ka Yesu u a lu a ishima i legh, ka Yesu u a eren ayôôso ga. Kpa hen iyange i nyian, i ôr a vese er Yesu nyoon ishima, Yesu vihi ishima ker, Yesu gbere kpa, gbidye ior ken tempel, shi zenda ve kera, er nan ve lu guman ijiir i msen sha u hingir ijiir i eren kasua. Anmgbianev mba nomso man mba kasev ken Kristu, u guman kwaghaôndo hingir kasua ka ityuhwanev her Aôndo. Yesu una fatyô u lumun kwagh ne ga. Yesu yan lumun kwagh ne ga, shi hen iyange i nyian kpaa una lumun ga. Se pine nen iyol ase mpin er, er nan ve Yesu yan zenda ior mba yan ve lu teen kwagh ken tempel? Se pine nen ayol ase, ka nyi kwagh ya i er ve Yesu zenda ior mbana? Kwaghaôndo u se lu eren hen ayange ne, ka nyi kwagh i doo ker ga u aluer Yesu va nenge a mi yô, una zenda se, man ityôkyaa yô ka nyi? Anmgbianev mba nomso man mba kasev ken Kristu, hanma or u nan lu eren kwaghaôndo sha mimi, man shi nan civir Aôndo a ishima i nan môm yô, nan kpaa ishima ia vihi nan ker. Aluer imbakwagh u iyange i er hen shighe la la, i er hen iyange i nyian, nan nenge a mi yô. Ya u Aôndo, iyol i msen, ka u guman i hingir ijiir i kasua ga. Aluer se nenge nen ken ivangeli i se ungwa yô, i ôr se er Yesu vihi ishima ker, gbere kpa gbidye ior, shin u yan nenge ve lu eren kasua ken iyol i msen yô. Kpa kwagh u gema a lu yô, ivangeli môm môm ôr se kwagh u yan Yesu nenge a mi jighilii, ve vihi un ga. Kpa i kaa a vese er, yan ishima vihi un ker, tôô ikyaa, tumen kpa zenda ior ken tempel. I ôr a vese er ôr kwagh môm môm kpaa ga, a bugh zwa u ôr kwagh môm môm ga. Kpa un yô, tôô ikyaa, tumen kpa gbidye ior, zenda ve ken tempel, sha ci u shi keren mgbegha u tebul mba mbateen kasua kpaa, kua mkônom ve, akwati u mbamusan inyaregh kpaa, kua shi ikeji i iyange i er i haa a nyamen ker, a mgbegha a haa kera, a kaa er ve̱ de guman iyol i Aôndo i hingir iyol msen ga. Imba i eren Yesu ne nahan ngi ôron er nyi? Yesu tôô shighe u ôron se kwagh sha imba i eren na ne. Ngu kaan a vese er ka ngee ki ngeen ken kwaghaôndo kwagh gbe sha mi ga, kpa ka mvese wese shi mze u jighjigh wese u nan la kwagh gbe sha mi ye. Yesu tôô cien, ôr se akaa ne ahar, kwagh u hiihii a kaa wen er: Due nen akaa ne ken tempel hen sha, De nen u guman iyol i Terem, i hingir iyol i kasua. M kaa ne maa ne yô, Yesu soo u umbur se mbaungwan wen, kwagh u iyange i ôr ken takerada u Zakaria, ityough 14, ivur 21. Aluer u ôr Zakaria ityough 14, ivur 21 yô, u zua a iwanger sha ieren i Yesu ne. Man Yesu yan wanger tempel, Yesu kaa wen er, iyol i Ter na ka iyol i msen, ka iyol i teen kasua ga. Ngun ne ne tese wanger wanger je er Yesu venda hanma kwagh u a kôr iyol i Aôndo man iyol i msen a guma sha ci u hingir kwagh u van a mtsera man kpenga u kasua yô. Anmgbianev mba nomso man mba kasev ken Kristu, shighe u Lent ne ka shighe u se iyol ase, se hide se nenge sha kwagh u se lu eren a uma asev yô. Orjighjigh Paul ken washika na ungwa a kaa wen er, ne kera fa er ayol a en a lu tempel u Icighan Jijingi gaa? Man aluer ayol ase ka tempel u Icighan Jijingi yô, akaa ase mbagenev ka se tôô ayol ase se eren a mi la, ka kwagh u ma se eren ga. Umbur, ishima you man uma wou ka tempel u Icighan Jijingi. Hen Lahadi u nyian u sha utar ken shighe u mzungu ne, a gba pe u wanger uma wou tsembelee, shi u kôr iyol you tsaha, sha er Icighan Jijingi una nyôr ken we, u fatyô u eren Aôndo tom yô. Kwagh u sha uhar, u shighe u Yesu lu zendan mbateen kasua ken tempel, man Yesu ôr yô, Yesu kaa wen er: Vihi nen tempel ne u ne maa un sha ave ne, kpa ken ayange atar me hide me maa un. Ka han man ka nyi i he i lu ken kwagh u tempel u Yesu a lu ôron ne? Kwagh u Yesu a lu ôron yô, Yesu lu ôron u kwagh u uma na u ken jijingi. Lu ôron kwagh u ku na una kpe, a yem un kpa iyange sha utar una mough shin ku. Anmgbianev mba nomso man mba kasev ken Kristu, shighe u Lent ka shighe u den Aôndo er a er tom ken uma wase. Shighe u Lent ka shighe u we iyol you u fa we u ngu nôngon ityav a jijingi mba imer. Shighe u Lent ka shighe u pinen iyol you mpin u mimi u sôôn ken ishima. Pinen iyol you wer, ka nyi kwagh jim jim i na mo iember ken uma wam? Ka nyi kwagh jim jim i na mo msaan iyol? Hen shighe u Lent ne, ka shighe u se iyol ase se tôô shighe, se wanger uma ase, se sôr ayol ase, sha er a lu ikyav ki tom ki Aôndo una kôr ken we, una er tom a mi yô. Er u lu ungwan mkaanem man hen iyange i nyian nahan, pine iyol you wer, mo ka nyi kwagh i lu ken uma wam jim i doo ga, i doo u me dugh i kera, sha ci u Yesu una va yô, una kera tôô kpa una gbidyen ga. Mbayange ve lu kôr tempel, ijiir i msen, ve kôr gema hingir kwagh ugen la, yan ishima doo Yesu ker a ve ga. Uma wou kpaa, gba pe a lu ikyav ki tom ki Aôndo, man aluer u kôr uma wou gema hingir ikyav ki tom ki Satan yô, u hen wer kwagh la aluer Yesu va hen we hen iyange i nyian nahan a doon nôô? Se pine nen Ter hen iyange i nyian una lumun yô, er se nyôr Lahadi u sha utar hen shighe u mzungu, u wan iyol va umbur man ember atsan kuman u mough Yesu shin ku sha Easter nahan, a wase se er akaa a lu ken uma ase a doon ga, a Yesu iyol na una va una nenge a mi la, se due akaa ne kera, nahan se hide se sôr uma ase sha er se er un tom yô. Ter una lumun yô, a wase se, man a na se agee man gracia, er se due hegen se yem nen ken uya asev kpaa yô, se sôr akaa a doo ga la, se de uma wase una za ken mvese u ken jijingi, kpa a kera lu ngee ki ngeen shin a lu ngee ki mbaadua se ze ga, kpa a lu mze u uma wase a ze ken jijingi la, man se wa iyol sha uma ase tsembelee, Se lu tom shin tar ne zan zan, se kuma u za yan dyako u uma u tsôron ken tartor. Ter una lumun yô, a wase se, a na se iveren man gracia, er se fatyô u eren kwagh ne yô. Se sôn kwagh ne ken iti i Yesu Kristu Tor wase. Amen. Se sugh Father Clement Ugoh kpishi a Loho u Dedoo ne hen a vese nyian, lu nen se dedoo sha Lahadi u sha. Amen.